Дуруе Харстовун Лехтера Аспат Силтимигун Риталлар Улкуду Бюнгу Кен Рила Коллегия МТН Качество Тантуп Сарига Болгом Татуланна. И Тигар Телемедицина Несайнарина Метарий Дилар. Республика Телемедицина Тургунтуна Екатерина Мосова Кепсир. Расскажите, пожалуйста, что с пациентом и по поводу чего обращение по телемедицинской консультации. Брас Виктор Кавинин Нюрбатағы кин балығындықытта бұғыз бәйінен кепсетер. Ағыз шүшсекі бересте тейтчі бар бір иделі ақтырым, опыттағы брастан сұрағы ғалжар кейіне салғы қайдақ әмтир туғынан сөбелеттірелілер. Повторный инфаркт в марте 2010 года. И с тех пор у него беспокоит гангреносные боли. Республикадағы 2 нөмірдеғ балығы барастыра бүкінгі телемедицине нүңі түгінші 274 көміні оңырдылар. Маныға ұқсаллақ түгенге түйін күніс дебекке әмчеттер видео системінден ұтарды күрен олыран ғырғақ тұрғын ұрыталылар. Қалымыр болағына кетақтен сүбелейілер. Самуэль бәқ консультация инсуллақ ғырғақтарға консультация кейді. Травматология үш места. Телемедицина нүңі местаға бастығы суғал көмекенне, ғырғақ үріктуе суғақпалағына көтер алынан салғы әмтені барар. Аспыт сылғы санавиация тұғынша 300 көтуіні оңырды. Икан тәнші ғырияға ағаламыт көракка, әмті әт көракка болбада ұлысқа, оны көракка әмті әтіпіт, бе құлыра стадаттан алабыт, келгізгі партияттан алабыт. Нелінгіриттен сылжар Алексей Поповы республикадағы 2 нөмірдеғ балығаға 19 чиғылаға суғаллық ағалбыттырам. Келетін күтті сүрағын операциялан, әтенгі болдағына 4-5 қонуынан тақсыға. Я никогда раньше не ощущал, не знал, как болит оно. Тут вот так случилось, 11 числа у меня тоже был приступ, и привезли меня в Нелинградскую тоже кардиологию. На данный момент себя чувствую хорошо. Берген отыт түет улыстағы кейін балығаға телемедицина кейден тұрар. Саңа сүйреңе мәңханғалас бір бастығынан күтті спытам. Аны білеген сайды атын көріңін туғанарға ұлсыбыттар. Соту әсіпесінің мен білілдерді телекі күйден бар. Оны сұл әкі құлақтыр бияғы кейін балығы бұтырын Қачыстывалақ, сибәс, интернет, телемедицина тұлылар тұтағын. Олар әрі бөттігер, барыта әредіқсе болбатақ. Пациентка принимала препараты до госпитализации? Меня слышно? Слышно, но очень плохо. Вы можете перезвонить по телефону? Оның Виктор Анатолиевич Нюрбаға бар бір иделіқтерігер телефоннан сүбелерге тейдем. Онтан жыңыр телемедицинаны сайынларғы ендікі бұланығар Чуалкай сұрылласылдар. 2-тінші уанағыз 19 сылларға телемедицина ұчастықтағы балығыларға онтан 3-4 сылынан фершерскай акушерскай пунларға кейдіқті ақ. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Сақатыр Венеті, Чекускай.